Índila néki honíkka ruza dóri baade niyot goijjé dé ruza báñgi felaibólla. Ítar dile dile dhaikké ruza báñgi felaibólla buli kussú no há, íbar ruza yó báñgi zaibogói. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد. Ibá óilde 11 lombóror doros, hon cis loiyóre ruza báñgi zagói. أولا الأكل والشرب. Hána, fiya, iín loi ruza báñgi zaiboi. Índila néki honíkka ruza dóri baade niyot goijjé dé ruza báñgi felaibólla. Ítar dile dile dhaikké ruza báñgi felaibólla buli kussú no há, íbar ruza yó báñgi zaibogói. Índila ze maiyafuwa ruza dóri baade héd óiye, yaáni gusól óiye, dóura cahariya aiccé, 10 baze ók, zuúrottú ók, mooror agottú ók, maiyafua íbar ruza báñgi zaiboi. Índila uggúa maiyafua gura hálas óiye, beínna ók, zuúrottú ók, ruza dóri, íbar ruza yó báñgi zaibogói. Índila ze manúiccúaye néki aijja ruza dóriyóre córom zaga loi kélaiyóre cáhwot baáir goijjé, íbar ruza báñgi zaiboi. Ar uggúa manúic gúm zaidére ehtilam óiye, ehtilam óiye íba honó kussú goijjé dé no, sirif ehtilamor mazé íbattú cáhwot baáir ói giyégói, íbar ruza sóiyi, ruza no báñgibo. Kiyólla íba íbar nofsóttu no aiyé, íba Allarottú aiccé dé. Amma zibáye néki bicánor mazé ódode goijjaiyóre cáhwot baáir goijjé, nauzubillah, ruza dóriyóre, íbar ruza báñgi zaibogói. Índila zetará néki aijja miya bibi millé, yaáni jimá óiye, hámbistiri óiye ruza dóri dinor duñjja, ítarar ruza yó báñgi zaibogói. Índila zetará néki nize baze át gola diyóre hoo goijjé dé óile ruza báñgi zaiboi. Amma hoo ende aiccé dé óile kiyólla ruza no báñgibo, hiyal goijjó. Nize baze kussú fúñiyóre íbar feçor mazé ucúda óiye, hoo goríbolla sár no farér, yá át gola di hoo goijjé, yá kussú fúñiyóre hoo goijjé, íbar ruza báñgi zaiboi, íbattú Romzan baade ruza dóri diya foribó. Amma uggúa biyaram ói bicí hána háiye, hánnaggani hoo gorí diyé, íbar ruza no báñgibo. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.